nuestra señal. Gracias por acompañarnos y estar con nosotros desde California, desde Texas. Está Pablo, la gente que nos acompaña desde Chile también, Rodrigo López. Gracias a la afición que comparte desde Paraguay. También con Santiago Rivero desde Perú. Está Juven, me encanta Coqui, que tanta gente se reporte, que tengamos banderas de todos lados. Desde Colombia también está Dylan, y va tan rápido el chat. Que sigan mandando porque va volando. Ya somos más de 80,000 personas. Les mandamos un abrazo a